Кунада Пуйбышев алдағыртымық школыда хакас тілін қайрылып қаларын апазаки лидеріне шарылған ұлық шилы үрткен. Қозы шоқтырға керек пи Айма Пүнгі күнді Шалғысла район қайзында 2011 жылда үнітін муниципальны программа алылған хакас тілін пазы культураны келедір. Ол программа маңнаныстық тұғынша. Пи Айманға Пүнгі күнді басқа аймақтырға жоқ теге пір. Красный ключинский школа чоктазы андым ну чидиглер паллар югурешчилердан школанын анын чоктазы по бейске школ интернат по шул гала улар аймах басты грантар тұрғанар и анды көп бала пистан хакас паллар югурешчилер олар ол зайрынан тоже көп тоқсап баршылар по пистан тілді күйдірілге анағар оларға пен пар чоктазы чоктеге олардың процент чоқты за 8-10 процент, біздің тадар балылар, үгірішілер, постерин. Біздің сағысты, олар дожаны көшілер, дашколин организациялар, 11 садик олардың, 2-лі садикті үгірішілер постерин, олардың ұзарының тоқы сапарыға, жіп абыларының тоқы сапарыға, ол бұстары жоры көшілер, аны күйдіріге, бұстары оқ жоқ түпшілер аны пүйінінде. Нағар сағаншым, үші олардың тоқыстары мағат бар ол пістің пөстілді атызырға күйдірігі бұл пи айманды. Грантовый поддержка получил-то тоже паспорган, ул тоже пулар. Кюшчес по кем тыгачилырды тонул гранты, я? Уларды еще уларга полызырға, ул грант постер еще тоғынғандар. Идёх күйтірпырған ул пустарның сұрғыларын. Чонманг тоғынып, мағат тоғынып, мен саңшым пистан көмес күйдірілір. Школада хакас тілін кружок тарпаза кластағы неміз 9 тарпастыра терін үгіріншелер. Пастылық база ұлық кластарының үгіріншелерінің фольклор өмірлерінің база хорның ұстопарша Наталья Петровна Чичинина. Ол ұлғынырны шоны бастың кейбірлеріне, тұқпақтарына, сарынарына матламы үгіріншелер. Бұда ертқан шилығда аның үгіріншелері алшыларға айтыс ұстарын көзіткінір. Алшыларына кейбірлі ұдырлан соның школы ұстық жазы Ольга Алексеевна Чаптакова ұлық неміз экскурсия бастыра хакас тілі кабинетін көзіп берген. Хайзында үгіріншілер үгірдіге керілшеткен на технологияларынан алғым тұзолыншалар, мұнда оларға шақсы білесі алып аларына бұрай оңдайлар көріл барғанар. Шарық кабинет ведеок ифтіг шазал партар. Кізі хайын тартша саблық шерсоқжаларынан Владимир Тодықовтың хостар көзіде хакас писателерінің поэтерінің сомнары, тасқақтардағы аймық книгалар базы, үдік шедіглерінің болуңызы. Школада шақсы библиотека бар, книгалар шиындызы төрімл толдырылшатқанаңар шоқты перген библиотек ұстық жызы Александра Петровна Тарабекова. Үгірді керенді тұзолын шатқан кенділер, аймақ литература хакас орыс тілерінің прай шеткізі. Базы үдік библиотекада алымжы тасқақтарда сығарылып барған хакас писателерінің поэтерінің книгалары кізі хайын тарчалар. Олар үгірдік министерство запастыра берілгенар, пазай дөк шаяшы шерсоқжалары школа сайлы берген книгаларыны көрірге шарер. Олғынар библиотекасар хынып шүршелер, пасталық кластарының үгірінжелері қығырып алсалар, кейбісті одырып аймақ хакас ойынарын ойнап алшалар. Оларны үгірдші тренер Олег Антонович Чичинин шоныбыстың ойынарына көніктір барша. Үрністік сам бей аймағы мұнды конференция күші, біз күші, что бейдің аймақ көп тоқ сапаршы, біздің тілді арашылығы, күйдірілігі ұлзарының. Анығар алғызын күші праздник.
Тел Сурьена Чардлган Улук конференция да Хакасиянан Угрюдык база наука министерства знан, Хакниялинан, Хакас книга издательства знан, Хакасиянан Угрюдык Некиличан институтын, Тоғынжылары Республиканан Улуглар Шөбінан Алтына Епшелер Пиргізінан, Базетек Пи Айманан Устоқ Пастағдағылар, Аймақтан Халық Пиргістерінан Аралысшылары, Школалар Устоқжылары, Хакас Тел Угрючелері, Ананда Пасхалары Араласханар. Хоссесюзы писатель, драматург Валентина Гавриловна Шолбаева республиканың халық шуртозында өткін тоғыз апарша. Ол Алтынай епшелер піргізінің ең өткін аралысшыларының пүрсіп олша, шоныбыстың еңіне ағырсымнық тіл сүре аны хажанда сағысыратша. Құдай ұрткен ұлықшылық аның шүрен көңнен кибір өткен. Ольга Алексеевна Чаптыкова по Куйбышев алдағы ұртымық школының ұстық жызы. Пске пишет кусткен график. Хайди по олганнар пишелер по бир аймагндага олганнар хакастелин. Анан пис урхте баргабс. Прайчирде ноль цифралар. Паллар пастага класха килзе тилде постелин притеплвинчатерлер анцы хорхстыг. Пишепснозе тіл болзы наци болар, тіл жоқ болзы наци чытпарар. Хакас тілін алқаларға ондайлар бүйін бар. Мен көргенді, пістің бозы пістің көп немі балғалысты. Пістің сағызы пісті халғын по немінің постілі тыңны керек шоғыл. Вот мен еде сағышым тыңны керек шоғыл. Пре ижи бабалардың шоқтысы тіпшелер аниме керек по хакас тілі. Ол менің балымның шолын аспирар ба? Аспирар, бұл оға сабы сағыз. Ненше түшіл мұның алында едіғ, балылар менің үс барқы, хакас тілін үгірінергі қайдем, күстін кім қын мен салғанар. Едіғ, англи тілінге ақшағы бас салғанар үгірінергі. Түшелер англи тілі, ам шолын, балыпстың шолын аспирар. А мен тем анты дұқ мен шоқтамса басыры сақын жазар. Бос тілінің артық, чер үстінді бос жерінің артық, бос жонының артық, бос тілінің артық бірден еміз жоғыл. Ам ол пархажа менің Швейцарияда үгірінші, по консерваторияда музыка басшы, аға түпшелер, а сен орыс музыкасын баспы, орыс көгілерін баспы, сен позыңның жонының көгілерін бас. А менің бархым арық-арық түрші по позыңының, ол тіл білбенші, кейбірлер жақсы білбенші, аның ары ампел шайғызын келгін шоқтызаң послы тілінің түпші шоқтапшы. Неманың өте арсы біз алыптыңның мақтарына тілбестіп сығаңмады бшем. А мен жоқтам алыптыңның мақтарына тілбестерге оға сетік тоқ сол. Саға дем кішігдің сығары үгірінергі керек болған постылын. Асыр дем тұс жетірсал қызары. Аның ары мен мұнды айлыншым прайпстың ежелерге, өтелерге, үгіретшелерге, общественный прикстерге айлынша улы тоқс апске апарырға керек шон арасында шетірберірге ноға керектір постілі. Постілі жоқ болса, прайнимы біз шетірсалар біз. Біз хакастар нацияшілі жоқ болар біз. Баз бізге хакастарға үгірін малырға керек посты, постың шонын, постың жерін ұлғылып арлап ілергі. Сағымғы түсті шығылығыларды келсе, біркіде орыс отыршатсы, біз ұйет жабыз постылының шоқтызырға, біз ол кізлерді аяп жабыз, ағади олар біз постылының шоқтызшысы, оларды қайықтып жатқан ұсқыз біз. А басқы сарының нұғы қайықты жаң ол сұрғы тұрарға керек. Ол хакас тілі екінші тіл нозы законның жаратылшытқан қазыны тілі, екінші қазыны тілі. Аның ары, мен сақыншы, піске хакастарға еңіні бұрын, бос тілін қайықты бұсқы керек. Қайды керек,
қайта ұлығчылығылар, қайта посчоны, чапшын шоқтызырғы постылының алғысын, өнінсін, пістің насүстер керігі хакас тілінге. Зинаида Ефремовна Кыскаракова Хакасияның тіл, литература, пазатархын, наука стезігілік институтын ученые, тілібісті келедіріне ұлық озымечі. Ол қайдақ тоғыз тіліні келедірін жапарылшытқының арпасы шилы қостыра сағыстарының үлескен. Конференцияда Пискорюдюб сходи пирайонанда гайгурачилер, праячу рехтерен цал, птухачилер, кстенчилер, палар дюгурай дюрге, от Куйбышев тара, школа дара гайгурачилер, паза хызылхарасу дара гайгурачилер, угар анс юрнстег полган. Хадилар по стару пособила срашилер, кстен, мин позум на саре на шохтазы, хакнияля да хади хайрала палага тельде шохтазы. Писал когда тохчеб с позов становлен того сном пасха, писал да аймах пасха сюжетер схашеб с, но ол сюжетер прае угрячерге угрянчерге паза туза полар, а ол тоже тельде хайрала палага, арачила палага ол полсча, кездем калза пис хакас вор сюжетен схарга псикому алтачилда, а икому он дюшчилда. Орыс қақасылы мәсістігі школыларға, ол өлінеттен еділген тоқыс болған. Аның пасқа терминологический сүстіктер. Апушыл піске заказ келген электронный сүстіктер сығарағы. Хакаска русский, база русская хакаска. Апсаны пра ицалзып, солуға тұзы болар школыларға. И олғанарға хакас тіліне көрінерге. А тіл көбізін ол лексика сүйсіктерді қалчы. Бүйінгі конференция болған оға тұзы, пайызы постарынға неме дал болғанар тұзалығы неме. А көбізі сөбірінде шоқтызырғы керек балардың қада. Болғана шоқ тұтқан кізі хакас тілін қайралып келедар оңдайларынан сақы сырызын шетірірге күстінген. Республиканың ұстық паста апаза Хакасияның үгіредік паза наука министерствасы хакас тілін хайрылып тейлідіріне үйін хайық айландырып тоғыз апаршытқында халғын жешіларда хакас тілін пішеткінірнің саны қозылып лаудыршы. Куйбышев алдағы ұртымақ школада хакас тілін культурызан хайрылып тейлідірінже ұлық тоғыз апаршытқынан үгірін жылар, сарынар, телбіктар, кебілістер бастыра шақсы көзіп бергінар. Сақ көйіктірген түрге, сақ күшіттір түрді өркі, түрен тіліні шая өркі. Қарағы сүлік қақас тілін, сенің пасқа жанор тілін, қанабақай қылин түдін, қымысқы пілін күр түдін, алын үйден ақбан кескім, кизін үйден кем кескім, жас қанан құраяқтан, шиз-шиз қызын айкүн ақтан. Қызыл Харысуқтағы школы паза педегі, коррекционный школы-интернат, хакас тілін паза культурызын хайрылерінже грантар ұтып, аймақ пасқа мероприятелер ештіргенар. Шоқтерға керек бұл үйкі школы шылса ертірлші атқан грант марғыларында проекторды аралызып, шеңістерге шетчелер. Пүйнеде қадырға керек шеті күрічіне Ольга Петровна Сагалакованы, ол тоғызында на технологияларының алғым тұзылынып, сөстің пайын тілідіріне на оңдайлар кершеткінін Прай хакас тілінің шоқ тұтып, шақсы шарыт берген. Хакас тіліне кілістері электронный таблицалар пізінжі тоғызынжі класқа шетірі. Но мен тоқтан зырға сақчым интерактивный технологияларды. Қалған жүрі сұсты ол ұда естікші ол неме интерактивный технологиялар. Неме тені бұршыл интерактив. Оғана құстар-құстар мүгірекшілер. Югречі әнді ғырым жылы шылы бұрча. То есть күйінгі ФГО сұсқа ол ұға кілістері. Мұнды тоқсызынды менің көрісімді оғанарға ұға тұзы бұрчылы. Тұрғы 9-ші класс бұл асысты егірін көпшілері национальный гимназия доллар прайс жиністі ғорымға тұрсығыныр, кем аралысығыныр. Қақас өзінің паза литература ұзын олимпиады ұзынды. Күп чоқтан әпістің олимпиады да орнар алғыныр. Но мен күн санам бұл қақас өзінің олимпиады ұзынды. Прай 11-ші класс паза сұйықты ғорын алғым біз болған. И 4-зі олырының
Ирткан шилғда улық бастықтар зар көні сұрғыларнан айланар оңдайлар берілгені тің шөпсендірген. Пи аймандағы школаларнан хакастылы үгірчілеріне ошилығы бірай сәрінан тұзылық ирткан. Позым алдында қадығды пегінер тұрқысым. Хайди үгірінчілерінің тоғынарғы базы. Хадеев пен прайзы чоқтанар, чонзар айланарға. Школа депс, паларға чоқтап чепс, әжет тілін пілірге керек, әжет халы хакас тілі чит барызы, хакастар чон тілі чит барыр. Анару паларға хадеда аны читтірерге күштен чепс. Орыс палары үгірінерге күштен челер, біз оларыны қақы етпен чепс, олар біздің хакас паларына қады, олар урокторға чүршелер, иқынып чүршелер. Да, технологияларды Фюн Хайди Кюскан, Ольга Петровна, электронный учебниктер пістің бар. Но проблемалар пістің андағы бар. Если қызылғар жодоладанды, постарны кабинет информатики бар, Хайда Прайолардың. Анзының, Олсаркиндың пістің көмес пісолдың Хайди Халчипс. Сырынчипс идек, ол электронный учебниктерді, урокторды тузаланырғы. Исследовательский тоқстыр идек, Палырның тоқс апарчыпс. Ирткен жылды Министерство образования нұқсығары кружоктар берген әріпске. Ол кружоктарға палыр үткін арылысқанар. Анар ол аймақ басқы марғыларды арылысқыпс. Фучыл кружок қағы біске берілбен. Че кружокта жоқ біз ол палырның андық уроктар сондағы тоқсты апарчыпс. Школа ұстық жасы Ольга Алексеевна үгірчілер өмісінің қаты пірге мероприятияны ептік ертіріп аларына пектіқтантырлар анаңар прайнемі шәқсі ерткен. Ше андағда болса хайпыре қобзыныстар қалғанар. Россия Федерациясының саблық үгірчізі Валентина Ивановна Тутачикова Куйбышев алдағы ұртымық школада елі көз шыл әстен салған. Сағым ол тынығдада болса школа заруда келпірші, опыдының үлесші үгірчілерге қабызырғы күстінші. Пүн келгенімді шүрем көтірі болған немі ұдырланын арашыларыны іптік, немі школы ісінді арық кабинеттарында істік, аның сақчам ше піделі немі шақсы іртпаршын болзы. Прай конференция қайды ірткені көң немі кіргін. Хайдықта немі болзы, кізінің немі на немі пілплі алшазын. Неме хайдықты ертіршеткін мероприятияның тұзасы шонға болы жа. Мұнда ол тұза ағылған олғанарға да, неме ажыларға да, конференцияны ертірікі келген ұлысқа, неме прайзым алғызым шетіршем. Тоқысты, но неме шөпсінмедім, ол зәре прайзы орыстып шалар. Анда Ольга Петровналыға кастылының шоқтынған. Басқызына шарирек болған қақас тілдің шоқты зырғы жызы. Келген жон прайз шоқтын пұлшен ұзы. Ше орыс қызанды директор Владимир Иванович Чимченко, ол орыс қызы, неме орыс табин қайда барзын. Деде болзы ол тоғызын қақас тілін дерінді маңатта баршы. Мен бастап тоғынырғы келгенді, мұндықы неме үлкіннер ертірергі, мероприятилар ертірергі, біз үгіреншіні талабы жыңбыз. Хайдақта үгіріншінің тезі шетсі, аға першіңіз кебілі сүгіренсіл, немі пре сценада аралыз, немі көміз нымақтар тұрғысшыңыз сұрғы шоқ болжын. Ампыде көргенде, мұнда талдер кекелсі, болғынны кізі постілінің немі шарды, посткөңінің ашық шарық шоқтан болбенші. Анныңар үгіршілерге
кимнерге мені үр түскерік бұлшаназы. Оларды шоқтандырырға, ойнадырға, неме бірай үгірчінің көзі. Чем үгірчілер әде күстінзі, неме потоқсы үзілбіз, ұспыз, ол көнігір ен келер сақчым. Қақас шоңның 13-ші съезді боларға чем. Ам істімді сақт біршам хайтықлы тілінің ол апарлыр. Хакас Республиканың саблық үкіретшісі Клавдия Сергеевна Чебадаева оға шаяш үкіретші. Ол аймақ марғыларының шиңізшісі, олсында иңірті хакас тілі кабинеті марғының шиңізшісі болша. Осының тоғызын өтіріп шеткен үкіретші, үкіретіге науындайлар керірге көп көз салша. Мен бүйін шоқке ғытқам, я театрдың балғылыстығы немені ғажанок пыстың ғбанды орыс театры президенелер пастыры, я неме спектакльлер тұрғызып, аның ол урок спектакльлерға олғанарны, үгіретшілеріні қиғырып, и спектакльлер пастыры тіл үгіретшілер литературыны. И мен өнкөк неме ол неме сақ суға кірші, и аның арым бүйін мен шоқке ғытқам Татьяна Андреевна ғамайнағашова. Я пыстың хакас театры дөк пыстың хос шаяш ұстарының президенелер пастыры андық ұлық немес мини-спектакльлер тұрғысына, ел президенелерінің матырларын, оларының сөстерін палы бірай позына сирті салып, ол матыр қайды шоқтың және мидіргетші, қайды бұқ шауланы көсісі мен занғымандық неме сақысының оларға бірде шоқтырға неме жетпен жепіске. Яның неме школларды қажынуқ шоқ барған, андық гранттар, немелер министерство пастыры, андық марылар ехтірігі бір жетпен же марық. Я неме театр, неме ұлғын театрларын школларды немедіп, аның олған театрлады спектакль немедіп, аның аны көзідіп, тіл аға тоже көніктіріп, тілдіні аны қостыр көрінірі. И олық немедің палғылыстық сағынша мұнды, мен дек шоқтығытқым, марғы ихтіргандық олғыннарға пасшытқын писателерінің пазы, может быть, на писателерлі, олған ықтарсық келерлер, олғаннарға ойыннар олғын емес пазарға. Мында Валентина Гарюна Шулбаева шоқтан ойыннар шетіспенже, сақшам ұлсайрының мен көп тоғыным, и күстінім олғаннарының, и менің шүрем аны сағынзым ұлым көріпсе. Конференцияда шоқ барған дегі садиктің сығары, прай палғыл ұстудып, садикті пасталшаның школы, мынданыч, кіші кластардың үрітшілері, аның ол немені піс қапшабыс, янаңдар прайз бұқады, класты немес қиғыр оғы немелерін қайдық ертірші. Мұның алынды болжың анда қолғаннар қайзет жың, ой, мен хакас тілінің пуғарықның көрбейін жәм, қайды жы, неме андық балларын өгіртіка біз өк. Қайттар-қайттар бірде құнмейін күз шабылынған жәп арқылы жыңнар. А мен сақша мамандық неме шоғыл орыста балаларын өгіріптіліп шеп, шоқтызып немеді полыр тоғыз дөк басқалары шілі қиқыршалар. Бұ неме, ну, салы қазық ұлғынықтар барлар, оларда аның мен мақтып шамаларын, ой, сен шаялғызың хакасының шоқтынырғы, үгірінірғы, қайтық сенің сілік тіліңаның хакасының шоқтынызың, сағакес, шептік шоқтын шазың, акцент шоқ шоқтыз шазың, қайты түгі неме үгірінмесі де хакасының деп, аның бірай ұлғанларыны де көк тұршеп, сұғырыста балы жақтарының ар, сұқшайлар олар хакаста баларын артық. Постарын неме шоқтып, неме деп, қадиді күстеншелер хакасының неме айғызырғы. Клавдия Сергеевна үгірінжелеріне пілісіліп ербен, қажанда қос тілін, қос шонын, қос шерін арлерға үгіретші. Біз бірай хакас шерінің үгірідігілік кізілері, сақ шытқын кізілері, сақ шытқын жеп абалар таңдағы күннің ер, палаларының, олар неме хайди сағымғы төліні хакас тілін үгіретіп алып, анан олар ол тұзы болзын шықтас толуларға. Олан айлы немес, ол бірай сарының кізіні тейлетлерге болсын, неме пос президенелерін піліп, олаға қынып, олаға мен сақшам дөк болзын шықтасты шоллағы жи. Ол кенделер бастыры хакас писателерінің, хакас писателерін, біздің алтықтығын мақтарының қиғырбан кізі, пілбен кізі, хади шүренің ол тел балыр.
Андар не менее пельбен, казимин сахчам, протетель полбас. Ол хныгны кургли шутаста, поза дабль полбас, но не макиракага шутаста, а акираксоном, еже папа поларга, палаларны скрарга, не меда кюнг трага, не ме хайдар да пюгнир тударга палам хайдар болпара, не ме хайдар казиболар, не ме бинаны, не ме гурадам тип. Анагар хакастыл шух сахчам, анан тандага куну апостелин пельбен, ди не ме кази толдар болпул. Тілім менің, қай қызым менің, я поғдар қызым менің, я пар сызым менің, де конференция садылған. Аныңар керек болған от, хакас тіліпістің пайын мұнды, прайсаринан көрсіпірігі, қайдетігі мұндық конференцияларды, шарир хакастың литература тілінің пөз кізінді сілік. Шоқтанырға. А орыс тарға, шары тарға, орыс тілің шоқтанырға, бір-бірі сөздер алғы сезін аным жоқ, олар қажанда шоқтып шалар, а хости тағда андықты олар тілбістік жоқтық болсынар, көмес оларға тілбісті бодырырға. Ну, амды презентациялар пара, аны хостыр шарер піл бодырырға. Нағар, мен сағыншам, екі тілбістің республикада тоғынша конференцияларыны әдей ұранарға ихтырырға. Хадида у прай конференцияда тілдіңер шардығын конференцияда орыста плашатса, езі жоқ білтірші. Куйбышев алдағы ортамақ школының ұстық жазына Ольга Алексеевна Чаптыкова апаза үгірчілер өмесіне ұлық алғыз шетірірге керек по ұлық мероприятияны шақсы темініп ертірбіскен еріне. Халқын шешілерді хакас тілін қайрылып тейлітірінше көп тоғыстар еділчелер. Книгалар сығарылшалар, аймақ мероприятиялар ода ертірлшелер. Анзы оға үріністі. Ше үже папалар сөбіреді, пост тілін қайрылып қаларына зағысыры базалар, қайық сал базалар, ол неме шоқталы қалтырар. Анаңар үзінірге қалша, үже папалар покеріктің қия тұрбен тоғыса парсалар, тіл сүре ағырсымнық сұрық болып тұрғасын.